Juga sadarion, nolong masih sadaan, sada bere hita, sada hela do sada bolu. Oh, jadi yalan ini di pasar nami mana betul kamu kanduli juga sana pas partik janon. Jumolo mau lihat cuma dia mas bata, parborasum balik lagi kita. Sana nang dabut dia kaubung mas kaubung apa paton doa. Dihata mas patumuan jana di roh mas kauluan. Oma ari nabi nulu bulan hati nangga ari nuli ari nadenggan. Dilihat Tuhan di hita warbungus onari. Ima dinamak korban. Dinamajalo pas-pas perbaga summa. Ima berimungan naga behilang namin. Nasumang imaburu namin ang ikabutang buru muna. Alam ini akan duli. Las dari sadarion do kami manjalo humbati ari na tulo putol diri-diri subuhi. Ada Marsia datang. Jadi nung mahujalo kami magdalakkan sinamo na sa gudag-gudag na. Sen raja ng burutta imaraja isihaan. Alam ini akan duli. Alam mo ano si sada bere hita si sada buru. Si sada hela. Nung marahirin ruha muna, magkagiraro namin. Pasahat doon siyan, akan sinamok na gudani. Pinalaw siyang para muna. Alay dun sumanok, personari na buru. Nagtampatong pa kami. Ang kilas maruha di badan. Uli ng kwanto di muna. Maulo kasi di na humurang yung martanyat na mo. Kung tuloy dito lang sa naryon. Akasilur na tapahan gabit ka na taula. Laksong ka puno na sa sakop paliya. Laksong ka akan bombay na pinasosalia. Sumanok kasi wala na bultar patong pa kami kapasahan. Asa bago doon na marhanto, dulok na magrobial. Oras mahamo ang kakandulin kakak namin tadi naman jalo. Di pa sa amin na pasatong na mga liyan. Miro hatta. Hari. Asa bagit magami tumodol ho si tuluan. Arit magami. Dohot neon burto do helat topere na neon. Ang ngahita masih balolo. Matutu. Sa matuha ami doro-boro mo burto ngay jadi boro manalo ate. Dauli. Grabe ma. Hami biatong last mirohan namin. Hami bebolo nung sa to hami boro namin. Tamaro hami madyo si permitodi. Asa do pitay madyo si Mauli ate kanduli. Padulok ka. Jadi maho boro manalo di keluarga ni manalo da boro. Atau masa firma ko kibal-bal pasalo firma to di luju-lujuan ang para. Samota. Songoni mani obere. Ise beri ala obere tetak may boro ni tulang. Firma ko kibal-bal pasalo firma to di luju-luju mamang napasamota. Itarok mahoras tuluan. Horas. Asa totong si Sara hela hami, si Sara bere hami. Dohot ima hula-hula muna. Bodar margana pasaribu persadaan. Jadi asa si sada boru kami. Jadi songon lima tuha muna mulati dulu rokan. Jadi songon lima tuha muna aparasi dulina. Dia ka ari naringgan do ari natibur di bagasa sadadon. Di lasniro hatta bahwa si sada boru hita si sada hela. Adong dohonon nami na barjolo molo adong akaulaon di bargelle ngoton. Ulaun na balga, ulaun na mekmet, bolo hamudi dulu, hami madipuri. Ale bolo hami dipuri, hamu madi dulu. Ima ingota dibikian, ona tenamu. Maula te ego na mairaw, dosiro hakado, akasibinasaw. Jadi songon lungatung las rohani hami akatulangmu, lot hami akababakmu. Di namang udurhon, nakingan. Tugareja ni Tuhatta, manang tubaga si Joro ni Tuhatta, mangalak pamasu-masu perbugasan persaribiang muna, marhide na pusona, kami be ungatong las roha namin di sini. Arong silo ni na dua-dua, hopen na badui, hok mamargulang-gulang, di sebe ni ala po bere, tetak may boro ni tulang. Atong bere, hujuro na biyomen na di dolo ni tabian. Tusi hamu merek ku mangalaka do poruku tusi ma hamu dapota persaulian. Atau masa sa ni soluk masa matubatena sa ma nang tu tigaras. Leleng mahita bangudu sa mahita tubang gewean. Jadi ma horas. Alam merek do gurangan nang hataw na tabok pa sa ni. Jadi wah isi kita mangido godang na. Dia mau magpadyan namin. Pagka mo maggodang mula-mula. Doon godang persoalan namin. Las do kasratan na. Neng masih jalan. Doon makakadulin na. Ringin, inakura tio, upani tulang, inasio diremo. Wato ringin, inakura tio, upani tulang, inasio diremo.
Bicara ng lungabi na kinoon, kauduruhon, lain nami, lima anak mo, puro nami, nagabi parumay mo. Laos dari sadaryon, nung mapatubahon, at kasuban nadak, suban yung hukpa mo nga. Alam kung masayla suruhan nami, akali naman dalos sinamok na goda ni. Ang iyak man niya pagpesakto na sa rumatuwa ka muna na luwa, kung pulog na puro nami. Molo pe makitiyo solo lumayan kumparan ni ulos di manakalos pasamat na lunas patupangit dua mo kakasiliwa to kamu dong buru yang ada parturunan nami alain mahutam yakuk kami mahutam yang ima na ngapihun nami to kamu asaan dia tujulah senarion seilam jika Tuhan ma kahipason doklekan umur dinalaw di hamuna dohot kasabun tuktong payudi hutton di salhutna akan keluarga manangsa akan diborong kumu timbul senero daun baru jadi soalnya itu kihona baru ompa mulu ada parusi ala nung madu mas patodoan di patu bahori jam pagi pangitubu tuk solo pinamanya terpatu barat pinangon satu kelas maroga punang lagi bagakna jadi anjak mak mulu nabui pakai mina baru minggu bersima nabui lebih terpatu pak jadi wakil kami nonon api memperlabahan, api persawian di hamuna raja lambur nami ade. Jadi semua yang kamu pada nami kuliah to kami saliat ade. Tadi aku saliat baru apa sahada dan kamu jolo musik naik yang mengapur pembaruan. Jadi bergeser manita tu si Jolo Saudik Muse. Katanya. Istri hingar nung mamandalo pamasuk-masuk perbagaso kemunakinando kehila nami. Jadi di sorro kami. Dinalau pasahaton ima ulos na ganjang ulos itorok rambu ulos na apa. Pita-pita di pagiduan nami may dito matumalik keluarga muna. Asaan dia 17 Januari marito pas-paso na digalo muna. Sebab joro di Tuhan marito na posona ima pandeta na kiningan. Sedapok madihamuna tolok akapinopar gajang umur hafal manang akaparlapo pasamotan ng aka nanulamuna asawu itu juras senarion marlas niroga kami jaga matua ma amang buru nami ini masih matuang jadi molodo son ulos hatan uloson son bukan nakiningan do anggo nilai tak kasih dibutuh kamu ngado alai ima dihita sihabata huni dalam mga peho pasu-pasu asa pinasa di pagar batu tonggido orang buna amat tay batado sila pasu-pasu pakirimo cek kamu na paritiya mahami hula-hula wa peho kami na ono lagi ma tuwalala tu sikuru hamuna di dolok ni perbatua tuwa nana mahamu tu boru jala asau domata saur matua musik asa tanda urunira jauh kotoru jasa saur matua bahia kinorku naman
muna, doon ang marupit ilagang manduli-duli. Berkat dari sana doon ang magdalpa masuk ka muna, yasutang bayhami marikeon ima magdalawon, nung nabira mo na gabi wala po. Alam niyo lahok ka mo mahatiswaon, di malitumat-tuman marhutaon, di tiyak mo marinanan, nang sumali at kanina marhula marhulu, kalumuli ito para daton. Gusto mo nun, tunuhain niyo ulit ang marami o magkakira na nadumo. Pakyong muna, nahumbar tumakihan na, mula ka parjujiha muna, unang palabok ka mo. Adi na po sa na motor siya ni. Ate, katsula na suruhan namin. Di hoke camion, sa umaha muna nung gabi, situan na poso. Bye. Tungga. Kita sadar di Tuhani Unsur sirani Osma loha Oke. Jadi mulu mobil saulat naik dah. Aku itu buat non natulangkan. Mobil Pajero. Mulu di sini dia nak pala tu. Iya. Ada ko mobil yang sige-sige nak pola. Oke. Jom. Mari kita tu Zon. Tiga kali jom lagi. Saya tu Zon. Pede majo. Udah nasa kategoruna. Uli besolan uli sila tapat tu pahami. Las marohan ibadan. Uli mana rohan itu bimula. Musik. Palihat tu saya lihat tapi langsung. Kapola, dia peho sa joma. Okay, baik, pasahat. Apehon. Ulas sope. Horas, bago na marahal ko lolok mana baru. Sangat mengganggu bagi pahami kelas Tambah itu. Ito, kasihan. Sa rayon ito, sa majuto. Manguna, ito kaya namin yun. At mahal nga kami dala namin ng garok kaya na ako lang. Okay, ito sa rayon, itong garok kaya na. Iko sa kaya ito. Masuhunag kinaman ito, ibagas joro ito. Ito, si Donok po ito, sa lilingon, burujuro ito, dito niyo, makikilo namin. Pangilo ako ito, sa itong manyar, kami ibuhan ito, tijolo niya ng boro, tamang boro, si Mato ang ito na, so manilo niya mulay. Ay, najumula ito niya, seminar na rin, alas yurok, kapay burujuro ka na yun, aso sa mga bangga, ang mulay na. Seminar na najumula ito ng agara-agari ang mulay. Huwag ka mulay, mararat ito na yung kapagkabong marhuri na rin. So muna masinurap ko sa nito mo ito na. Sa nakagar bagi naman. Ito, Ano gitu men? Beto ginjang mekel do mana? Daktagis. ano nito? Pumuhami ito. Ito rokin na ito. Ala ni garok na ham ito. Mana itcha bumumo ito da. Sangki abah ito tigalo na ito da. Unang barang balgana ito. Sandok las kiruana mo ito da. Cium jola itu tay. Lang along surat ni Jabu, boleh kamu. Ayo, nung ada cukup. Wah, itu mau baho. Oh, yang mari itu order sih. Jadi semua ini mak, atong kaliat tu kamu aja selihat ate, asal lihat perlambaan lihat.
kami sadok masih tu satu hita kalau jarak tentu nape lumayan do siang baris tu sedang beda gayon lebih hurat 12 jam jadi dapat tarak rambut tarusung bapak motor kami sianaan nami mobil pihamiro ali sudido malupahi doon angkatan yang nang pasu-pasu bila kramuna nang lunga kot hangusolari nagabe bacalo pamas-masuk perbakasi dokpungga sadok segiak ma 17 neron tudurin di baka mahamu tudurin di hotang sedusi mahamu mengalaka sedusi madapotan patsamotan ng pangomoan Dr. Hamian ng Ulason unang manilimay bereng alay segiak mamagkorhonon akka dinauli akka nalinggan mangulosi akka tudinyanak tudiniburu na sinari dohok na nyuwa Jono kulo ko kami pagkulingan yon asa jono ro parabaan nakpasaulian amak pada nami bay musik nai Urut nami, tulan nami, do ito nami. Mula tuksongon majo di haroro nami. Kami hula-hula narumison. Ang godak kagokot do juju sa dunyan. Aral mungkin tak kasih ulaon. Dari sumanong majo di haroro nami. Untuk sumanok pe torok mami lahir pe to balas marong na te. Di sumani ma nang di guru nami nang di hela nami. Memahami hula-hula muna na adong isang buah. Doa ka buru, doa ka kakakmu. Molo ha tadi na to teman tukon. Babapa do omak ma ang upang tubuh. Kami mari Sumpanuddin nomor 8 dan naulis salub de manang tang naulis salub nagabe adu benami ulummu kalau ini koningot doho dihami lima hula-hula muna narong ison kalau ini unang aladoksay ulonon bersama paraman sekamu menaksonet tong alain mo untuk sokan itu belum muna barang nata lebih hamidah alana nani tu beda kaulan bersugut di Simaduang betul kalau dengan tamu hari itu ingat dosa jamu sudah kedokon na tua-tua tombak isi dukang mena adu buan gereng-gereng ke
boleh mak dohamu marsi matua manang marna tora Di mata dobi hami berboru duk marhena masih kamu ini jadi di pesatan luson son hata dengan dua donon memang asal tubuh mah hari-hari diolak pola di rumah tak kena tanggo pernah naiton tubuh anak tubuh boru mahamu tokama anggo banyak naiton mati itu. upato luhalu mangula mapamula ditorong gadu-gadu berjumah hoboru marna tua-tua songone nang marsi tua asal sak disuruh sak mata betul di bahasa tadi disuruh sak mata penggajian luhut didongani Tuhan jadi nan pasal bertulut mahami sak kami hula-hula ni guru nami na adong bison bang majo di abis ada ete yang ngidai nangima ban manang turi Bagi yang didai-dai Nabaro tondiki Mang di apeang Mang di apeang Setonggo iramoti Nasi patah salah Aku tukar nilai kaki Dibawa kau di tangianmu Dibawa kau di tangianmu Hidupku tak lucu Udah toki Di Panoluno Upani Rojali Umoko Elemo Pauliate mainan Bisa sudah pemain kami pengen sahur matua pengen sahur matua bayimu diutari iyo pengen sahur matua mainan kalau dulu Terang si patah salah Tertutup kau di kaki Unang tulog kanyo, berengge, sakong berbayo. Kalaya, yung minwanya matay, yung mga ulo, yung pinatay ng garsang, lahat yung ganyan. Gano ha? Dito ba? Kung tulo niyang bereng masay, ala ibang iwak, bang panuba. Ay, diyak magjulan niya nyo. Nabangun cuma bereng buru-buru kayo, ada? Buru-buru bereng. Unang nilai sama mereka kalau orang aku yang walau semuanya kalau nanti kalau itu ada barang mereka Syukuri yang kepada doa-doa kadongan Diri amaringan Boru ditulang si Poria Boru ditulang si Poria Shalalalala Tidak sopan akan berpajutan Baju poli bekolan Abang sorak naik Shalalalala
Padupang di Facebookan, padupang di Facebookan, padupang di Facebookan. Abang sholat lain walang tulang, ino, Jadi, Andi, itu doa dari Bandung, ini kakakmu kebuna, sama doa hari mana tahu di lewat itu memberi tanda, paribana, foto paribana siap kanan, sama alat warga Kitona dari Borong-Borong, dari masa pulau Ugaan. Jadi, Andi, alat coba dero abangmu, coba borus kasada naik. Oh, anak kan ada main. Nah, mama main mau janji, mau janji pun jangan. Kalau dia akan ada ando. Jadi kita nak menjuangi. Semuanya lo Andi, bukan di Roku Andi. Kolak ni madono. Kenapa doktor ni kami kinon? Apakah Sonia Andi? Sudah dengan nasi kurani, di mana kita nak?
Maliado beribanta parorasok manang dihida sa luhit na Bison, lahe rodo kami siyan pumuata lima punguan ama Santo Pionis Stasi Santo Justinus Martir dalam baru manang songon dia pelai haroro di punguani las maruha mulai siala widala hamido lahe doktong las miroha mulai doktong do dohot pungatay marlas ni roha jadi las marwa nilai manang songon dia pe haroro di punguani Oh, boleh ate mak itu hak tau pakai bahasa Tuhamu parjolo na itu kami ni maraja pemerintah setempat ni tutamu non kurangi tiba warna di partikiano raja nami naik ke satu nami mepariden nami warna kita itu jumpiani burbolda dihaurangan na raja nami merupakan Tuhamu alana pariden nami oke eleng di pangarantuan doon jala nakuro nilihat poda gudang nunggam muli dia kaurangan nai hawu manogu-nogu maradap nang tu namaguria di partikian oke sa dohami iman seraja pemerintah setempat di desa ladang tonga Tuhamu panguli membuat nulus sosadia bagakna alai kasoni mara adat mulutuk so agak pemilik kamu malangna dangar gauluson haroron ami daun mana butuh kamu kipas doh hamu ida butuh kami nang dilau mulak pehamian non setong ma dirabut Tuhan ta Tuhamu permusik nami pekamu majo musik Saudi Marsambahami bugado kami Marsambahami bujolo Manulia de mariho Tuhan Saya mas sidua nariho Sakti marini sakti madon Rataso kahon maki bebata Diho bre do tomoru Bolo hamu bersikola S1 tamat do sampai S5 bau TK SD SMP SMA SD cuma iya 5 S5 tamat do alina posruhan nami ong di keluarga dan arong natamat selain dibisakan mau ale posruhan nami marsada ni roha hamuna keluarga ikon nama si ololoan do hamuna di keluarga besaronti nama muka mu keluarga alai na pula lili akhiran dari dijam penutupan nanti badan muna na sudah disila sorti muna mama itu atau muka dohan aku berkata sama orang kita sinuko tulang buahnya dipergunakan angin doang beda sama Okurane akan satuyo dari kami mengajar pasal-pasalnya sebuah dunia mereka magita mereka magituata hindi mengajar pasal-pasal mereka hukum pasal-pasal dunia dia betul tapi naik dari dia masyarakat tapi juga memang yang sebuah di luar itu ada nama pukul kamu lah tahu waduh itu kata hukum main dari dulu tapi
dia mengarah ke kau gimana kota Matutu. karena saat itu lu matutu tak anak kita gue lu masa berotong saya pernah mata ibadah sama pakai dan kau sudah Matutu. kemudian saya Oh,
Rahmahida, mar happy happy hayo, masalah hida, lugu libik tiraka, dari kobida, lugu libik tiraka, kita bergoyang, berakoki motongan, mari bergoyang, bersama musik modal. Iya eyo, iya eyo, iya iya eyo, ah ah ah, iya eyo, iya eyo, iya iya eyo, ah ah ah. Iya, mari kita goyang lagi, kita goyang. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya bersana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh, bila rubi koma, katakan padanya, aku rindu. Sapele, siria, maka jarumo, toku naira, ramai malota, nari nagala satu karo nataka, adikku ngetepe, ibuku matata, kamu lamar cucu, saya bisa patalu, siap aku aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh bila rubi koma, katakan padanya, aku rindu. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu.
Jadi Sulima akan turun. Pasukan hamil nomor 4 hula-hula nami saluna. Bala kondang sampai Kuberik kami no dia balas ditikyo didusni rohamuna namar marhangi doho nam akaborumuna bangulahon ulaon ima ulon ni iyanak komunaon ulon nago diari sedaryon kumlas rohanami hula-hula muna mamerek kamuna asadabok masongon na ilo ni nakasurati Ima di Mazmur 170 kalau dang salah. Ida dengan nai bolo pungu saudulan akan marahangi. Dabok mani hamu yang tong akan baru akan aboru. Sehingga madi bahasa tuata tuamuna dus miroha. Ima dimulai ulonnya nak monon sanot tu bijang nyari. Soal ima juhatan nami tuamu amang boru nami do akan aboru nami. Jadi songonido ni hobre do toboru isondro do hami tulangmu badalu manang natuba si mamora boruna do berena na adong bisa langgondo narosia bona ni pasogi ison hugot kami do ulus manogu asa tubuh tong rumah tangga muna tugunan perpaduan muna ima di nama muka per rumah tangga muna jala uluson nagajang doon asa kacana tong barita gawe, barita horas. Bigur nami siya kamuna tulang muna. Asa tatong masiruhan namin di muna ni Basuki do na anong bison. Sa unang ro bada-bada di hamuna. Jala ulus na turok rabu. Asa turok matok pinopar muna. Maraburu. Tutu. Asa tuwa lala tuwa si kori di dolo ni berbatua. Tuwa nana mamu tuwa boru. Aku muma saur maju. Tutu. Jala ulus na herbang matutu tangannya mata di mata masuk suamuna dabuk mani hamu akabar saudian dabuk mani hamu raun
dahok madi hamu hagadion. Matutu. Atang noron nami somon hatani ulason binuwa mabulung dabuna peho matuking kapaso. Hami hula-hula muna tulang muna margawananu. Mga peho luluson amat tadi batama nama masuk. Ilo pasa amat tu. Asa sa disuruh masa matugakian. Sa mahamu tahu nami tubagas muna. Sa mo hamu gabian dalam masih baru. Matutu. Amang palugon pagwasi. Gabi. Lain buwan nami mga pinupis nami on. Tubagas ni Nasira. Sa tabi ang gurungan ni Kak Dewi. Ngabe tu lah, ngabe kosong. Ay kamu mah. Ngabe tu lah, ngabe. Kau dah mau partisi.